Znacie takie powiedzenie do licha ciężkiego. Licho nie śpi. Ktoś ich dzwoni do drzwi, kogo to znowu licho niesie. Mnie bardzo często babka przestrzegali przed lichem. Padali tak. Nie padaj nic głośno, nie kwol się zamiarami, bo licho nie śpi. Gdyż adekwatny do tego inne takie porzekadło padło: chcesz rozśmieszyć podboczka, powiedz mu o swoich planach. Ja wam najpierw przeczytam taki wiersz Kazimiery Iłakowiczówny, a potem wam powiem, co to jest licho lub kto to jest licho i jak licho wpływa na nasze życie. Nie trzeba mnie wyganiać, nie trzeba mnie odpychać. Obejmę jabłoń za szyję, zacznę z jabłonią usychać. Zapłaczę nad agrestem, przejdę się malinami. Będą skurczone liście, jagody z czarnymi plamami. Nie trzeba mnie wyganiać, szparagi wyginą suche. Do grząd cienistych truskawek namówię ciotkę ropuchem. Znacie takie coś, że ktoś przyszedł do was do domu, podziwał się na kwiatki, pokwolił, a kwiatki zarostki uschły. Na wsiach było tak, że jak przyszła baba, jakoś zajrzała do obory, ciele piękne, to ciele zdechło, a krowa przestała dawać mleko. Takich przykładów jest pełno i ja najpierw opowiem, kto to jest licho. To jest demon płci żeńskiej, zwierzyń ludowych, słowiańskich, prasłowiańskich, jeszcze przed takim, powiedzmy, jak my przyjęli chrześcijaństwo, to wcześniej. I to jest demon, który ma postać starej, chudej baby z jednym okiem na środku czoła. I ta baba, ona wędruje po świecie, to jest demon wędrowny, na szczęście dla nas. Idzie tam, ciągnie tam, kaj ludzie są szczęśliwi, kaj się weselu, kaj im się wiedzie. Zamieszkuje w takiej familii i co tam się dzieje? A to ogień podłoży, a to bydło wyginie, a to gradobicie spuści i przed lichem nie ma obrony. Bywa tak, że się trzymie jednego miejsca pora lot, poranoście lot, zanim pójdzie dalej. Czy da się licho wygonić? Specjalnie, żebym wam przeczytała na początku ten wiersz. Nie trzeba mnie wyganiać, bo licho się nie da wygonić. Człowiek musi cierpliwie czekać, aż się lichu zmierznie te szkodzenie i pójdzie dalej. Czyli choroby, nieszczęścia, zarazy, w tym morowe zarazy, pożary, gradobicia, trąby powietrzne, to wszystko robi jeden demon o nazwie licho. Jak to jest dzisiaj we współczesności? Wiecie, ja tak mojej babce za bardzo nie wierzyła. Zawsze młodzi to są tacy, no tam babka padają, a to jest. I mam taki przykład, kaj licho podsłuchało, no jeżeli wierząco takie mu rzeczy padły, nie, ale to jest, no może to był taki zbieg okoliczności. Stało się tak, że dość dawno temu, przedstawcie się, że wygrała wycieczka jeszcze do Związku Radzieckiego. Tam, mimo że to była granica przyjaźni, to nie szło pojechać nijak. Z Towarzystwem Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, do którego że nie należała, do partii że też nie należała. I właściwie to nie szło w biurze podróży kupić się rajza do Związku Radzieckiego, hajsik tam. A ja się tak zaparła, że ja postanowiła tam pojechać i wygrać wycieczkę i tam pojechać.
Nie będę wam gadać, jakże to wszystko planowała, co wymyśliła, bo nie to jest przedmiotem tego filmu. Faktem jest, że faktycznie wygrała. Zaroski, że zabukowała do mojego chopa, też no chop musiał zapłacić. I my pojechali na rajza, która trwała 18 dni i to było i tako wielko pętla, Kaukaz, ale też Kijów i Moskwa. I on się tak asiła, tak, że się paradziła, że jest taką mądro i tako szprytno i tak, że ta wycieczka właśnie poradziła tych Rusów jakoś tak przewalczyć i tam pojechać, że to wszystkim opowiadała. Babka mi napadali, dziołcha, nie kwol się, bo to się źle skończy. Słuchajcie, jakby ja chciała nakręcić film, co się może stać dzień po dniu, w ciągu 18 dni na takiej wycieczce, to ja by nie poradziła tak wszystkich zbiegów okoliczności na ten czas, na te miejsce zorganizować. Powinna zacząć od takiego, co mi się najbardziej podoba, ale wytrzymajcie, to będzie na końcu, bo to było najlepsze i uznane zostało za sabotaż. Pierwszego dnia w Kijowie my zapomnieli lampa błyskowo, wtedy bez lampy błyskowej nie szło robić zdjęć i 2 już wypstrykane filmy z Ławry Peczewskiej w autobusie, który pojechał daleko rozwozić pracowników. My to dostali nazot na koniec wycieczki, w Moskwie to nam przyjechało. Czyli byliśmy 18 dni bez lampy błyskowej. Nie będę wam wszystkiego gadać, ale też to trochę jest mojej głupoty, bo ja ciągła ze sobą takie flaszki ze sokiem, bo lubiła sok. No flaszka wiadomo się szczasko, lecieliśmy 6 razy samolotem, już na pierwszym tym mi się to szczaskało, nam ciepali tymi torbami, także miała wszystko w zawcie z jeżyn, nie? Także taki bardzo piękny kolor, szkło tam między ciuchami. To wcale nie był drugi, to już był 5. Ową godą te takie hardkory. Miała tam też koleżanka. Jak się podziwocie na moje siwe włosy, to wiecie, że już jest taki rocznik, co my jeszcze przeżywali coś, co się po rusku nazywa Fabretimost i korespondowałam wiele lat z taką działką, która mieszkała pod Donieckim. Przedstawcie się, my już jako takie dorosłe osoby, my się trafiły ze sobą i ona przyjechała ku mnie, to było w kaukaskich wodach mineralnych i ona mi przywiozła gieszynk, ja dopiero po tym się skapowała, że ten gieszynk to była jej jedną pensją. Parfumy, ruskie duchy i to kosztowało wtedy 60 rubli, ona też zarabiała na miesiąc 60 rubli, ale nie o tym. I przedstawcie się taką sytuację. Kaukaskie wody mineralne, 40 stopni ciepła, nie? Gorko, to był taki piękny karton i o ten karton tak symuje ostrożnie, nie? Sam takie piękne 2 flaszeczki, jedna to była z wodą koluńską, a drugą to była z perfumami. I ja nic nie zrobiła. Ja sam trzymała jedną ręką za spodek, a sam się trzymała ten karton. Trzeciej ręki nie mam. I w tej flaszeczce, która była z perfumami, ten szklony korek, on rozerwał ta flaszka na nasadzie i te perfumy, one się same obaliły i one mi się wszystkie wylały na moja pościel. 40 stopni, upał, ruskie duchy, hotel, 2 dni pobytu. To było straszne. Tak się każdy dzień coś działo, ale najlepszy to był na koniec, jak mój chłop zwalił ruskie kino. I to jest święto proza, coś niesamowitego. Wiecie, jak jest domino, nie? Się ustawia domino, nie? Potem się jeden kamień bujnie i one się wszystkie obolają. No tam wzięli na taki film propagandowy, jak to w tym Związku Radzieckim jest dobrze, jak ten Lenin tam ta elektryfikacja robił, czyli stricte propagandowy film, elektryfikacja, szczęśliwe kobiety z takimi pełnymi koszami ziarna się śmieją, nie? Wszystkie takie rube, nikt o głodzie nie wie. I jak się ten film skończył, my siedzieli w 8. rzędzie, a to kino miało 26 rajów, to
mój chłopak, taki kulturalny, nie? My wszyscy stali i on chciał mnie przepuścić przodem. On siedział sam, a ja sam i on zrobił krok do tyłu i obalił ta raja, przy której my siedzieli i przedstawcie się, że te raje tak jak domino, jedna po drugiej do 26 rzędu one się zwaliły z takim potwornym skrzypieniem, grzechotem, tam była drzewiana podłoga, one były zaśrubowane ze sobą, a nie były przyśrubowane do zoli, nie? Wiecie, a ta pilotka, ona już nos nie cierpiała, bo ją po prostu każdy dzień o coś od nich chciała, nie? A to się nam straciło, a to mą pościel zlono perfumami, że cała wymiana, a to coś. I jeszcze jakby ona stała w takim osłupieniu, a te kino tak skrzypiało i wylos skądś taki, oni mają, nie wiem czy teroskie, ale wtedy mieli zawsze takiego politruka, który tak sprawdzą, nie, czy tam wszystko groczy, wszyscy są szczęśliwi i wszyscy klaskają w to ostatni tym do gułagu. To Łysia zaraz skądś w krawatku, nie, z taką agentażą, tam już miał chyba te wnioski, co by nos tam Kasik zesłać, ona to jakoś zatarła, ale słuchajcie, to było coś niemożliwego. Ja pierwszy raz widziała takie coś i to się nam przytrafiło i on się nas po tym pytał, czy my to zrobili specjalnie, bo no nie, no on się cofnął do tyłu, bo on jest dżentelmen, nie, no i on, no włod Poliaki. I jeszcze jak my z tych Rusów przyjechali, to już było po prostu każdy dzień było coś. Ja jeszcze tam z tego kina wyleźli, ja miała abzacę, bo że jeszcze w glanach nie chodziła, to tym abzacem tej pilotce nastąpiła na stopa, a miała takie metalowe szpilki, bo były wtedy takie modne. To cud, że ją nie przyśrubowała do zoli. Cud. No i wiecie, robiłam wtedy w biurze podróży i my mieli takie rejsy po Morzu Czarnym. No się tak tej Rosji podoba, w Związku Radzieckim nam się podobało i ja miała zniżkę, nie jako pracownik i ja się wykupiła rejs po Morzu Czarnym też dla chopa i dla siebie i tych rejsów było 36. Więc tak, spakowaliśmy się, nie już tego, już wiedziała, że nie mogła tam brać jakichś zaftów, ta lampa błyskowo się no, wróciła. Na drugi dzień my mieli już jechać, nie, do Warszawy, na Okęcie, żeby tam samolotem przylecieć. Przedstawcie się, że ten jedyny rejs odwołali. To był rejs numer 28, wcale nie 13. Też jak się chwaliła, że jada na rejs po Morzu Czarnym. 36 rejsów wszystkie były, a ten nie. Także dowejcie się pozór, licho nie śpi.